Ada quotes yang mengatakan 5 orang di sekeliling kita itu akan mempengaruhi bagaimana kita jadinya. Ya. Dan kalau sekeliling kita sukanya gosip, ngomongin orang lain, maka kita otomatis setiap harinya akan ngomongin orang lain terus. Begitu juga dengan langkah berikutnya. Ada orang yang mungkin nggak ngomongin orang, tapi ngomongin event, atau ngomongin sebuah new trends, atau ngomongin sebuah keluaran gadget terbaru. Yang kita fokusin ya adalah hal-hal itu tadi, event, material, yang akhirnya kita akan mungkin bukan terobsesi, tapi kita fokusnya ke arah sana aja gitu, hal-hal yang memang berbau event, material, dan lain-lain.